Ih hnoi mbuo hoqc taux i diuh jauv oc, hnangv jangx diuh nzung gorngv nor, i diuh jauv mbuo mingh haaix diuh? Se yiem wuov Cong-Mengh Waac, Cong-Mengh Waac Sou 4 nzang 10 yiemc mingh taux 19. Da'yietv nor, cong-mengh nyei jauv, gorngv taux cong-mengh jauv. Da'nyeic se waac-beiv, waac-beiv nyei siang-za'eix. Da'faam gorngv longc siang-za'eix bun siang-maengc caux Giduc njang jienv faaux. Nor mbuo mangc naaiv, ninh hoqc dauh gorngv i diuh jauv oc. Yiem Cong-Mengh Sou 4 zaang gorngv taux cong-mengh se maaih lamh longc haic. Haaix dauh duqv cong-mengh ziouc haih mengh baeqc. Maiv dungx guangc cong-mengh, cong-mengh ziouc haih beu jienv meih. Cong-mengh ziouc haih beu jienv meih. Gorngv duqv cong-mengh se duqv bieqc hnyouv oc. Cong-mengh se benx domh gorn nyei ga'naaiv. Duqv cong-mengh se duqv nzengc yietc zungv ga'naaiv oc, yaac duqv bieqc hnyouv nyungc. Se Cong-Mengh Sou 4 nzang 5 yiemc oc. Cong-Mengh Waac Sou 4 nzang 7 yiemc gorngv, cong-mengh nyei gorn se hnangv naaiv, oix zuqc duqv cong-mengh. Yaac maiv gunv meih aengx duqv haaix nyungc, oix zuqc duqv haih mengh baeqc nyei jauv. Cong-mengh se benx longc jienv haic, porv mengh bun bieqc hnyouv gauh camv yiem i diuh jauv oc, i diuh jauv. Porv muonc bun bieqc hnyouv oc, porv muonc bun bieqc hnyouv. Yiem naaic 4 zaang, Cong-Mengh 4 zaang 10 yiemc taux 19 yiemc naaic. Mbuo oix zuqc zorqv fai yangh yietc diuh jauv hnangv oc. Mbuo mv haih yangh i diuh. Mbuo oix yangh mingh tin-dorngh fai yangh mingh wuov zuqc kouv dorngx deic nyuoqc, i diuh jauv hnangv, jangx ziux nzung gorngv nor oc. Maaih i diuh jauv yangh hnangv. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc ginv nyungc. Da'yietv nor, hoc dauh gorngv i diuh jauv, cong-mengh nyei jauv-louc oc, gorngv taux cong-mengh nyei jauv-louc. Yiem 4 zaang 1 yiemc, 11 yiemc. Ginv cong-mengh naaiv diuh jauv cuotv daaih nyei sic oc, se maaih ziangh maengc ndaauv, se maaih ziangh maengc ndaauv bun mbuo. Mbuo ginv cong-mengh nor, mbuo haih duqv ndau wuov maaih, haih bieqc hnyouv, haih maaih ziangh maengc ndaauv. Tin-Hungh se benx cong-mengh oc. Mbuo ginv ninh, mbuo ziouc duqv ziangh maengc oc, ziangh maengc ndaauv. Cong-Mengh Waac 3 zaang 1 mingh taux 3 yiemc. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Meih nyei hnyouv oix zuqc gan longx yie nyei leiz-latc. Meih yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc caux hnyangx-soux ziouc haih ziangh duqv ndaauv, meih yaac haih duqv longx. Cong-mengh weic dorh mienh duqv taux ceix fuqv, naaiv se zien nyei oc. Yiem Ging-Sou yaac yiem pou-tong mienh gorngv nyei waac, yiem mbuo baamh mienh gorngv nyei waac, cong-mengh naaiv yaac gengh bun mbuo bieqc hnyouv taux longx nyei jauv, yaac hiuv duqv leiz, hiuv duqv leiz-latc nyei. Cong-Mengh Waac 3 zaang 7, 8, ninh gorngv heuc mbuox mbuo maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh, oix zuqc taaih Ziouv, yaac leih nqoi orqv nyei sic. Hnangv naaic ziouc hnangv longx haic nyei ndie zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem. Gorngv haaix zanc meih yangh, haaix zanc meih yangh jauv, maiv maaih haaix nyungc torngv meih nyei zaux-mbiec. Se gorngv mbuo maaih cong-mengh, mbuo ziouc hiuv duqv haaix diuh jauv mbuo yangh duqv fai haaix nyungc mbuo zoux duqv waaic nyei jauv nor, mbuo mingh longx nyei jauv mbuo ziouc haih yangh duqv oc. Ziouc maaih Tin-Hungh tengx jienv mbuo, torngv jienv mbuo nyei zaux-mbiec mbuo mingh kuatv zuqc mun mv zuqc ndorpc nyei oc. Da'yietv ninh gorngv, meih se oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc oc. Mbuo se oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv oc. Mv zeiz oix hnangv. Oix nor, zoux zoux mv oix, mv zoux duqv, mv baac oix zuqc nor za'gengh ziangh zien nyei, gengh ziangh zien kaux Ziouv cingx daaih nduov haih mengh baeqc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc Ziouv, ninh ziouc dorh meih mbuo, ninh ziouc dorh meih mbuo yangh horpc nyei jauv-louc. Haaix dauh yangh naaiv diuh jauv, maaih Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo. Haaix dauh yangh ei Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix tengx jienv. Gorngv haaix zanc meih tiux, meih yaac maiv zuqc ndorpc. Haaix zanc mbuo mingh, buangh, wuov mbuo mingh haaix ndau, mingh horpc nyei jauv, ei Tin-Hungh nyei za'eix, mingh zoux Tin-Hungh gong, mbuo yaac mv zuqc buangh zuqc kouv nyei oc, mv zuqc hoic nyei. Maaih deix zuqc hoic mv baac mbuo mv buangh zuqc jiex ndaangc nyei oc. Mbuo nyei ziangh maengc haih bungx hngongx oc, maaih ziangh hoc mbuo nyei ziangh maengc haih bungx hngongx. Janx waac gorngv hectic, haih bungx hngongx mingh, maiv mengh baeqc. Se gorngv mbuo dingc hnyouv zoux haaix nyungc siepv haic nor, mbuo maaih deix mbuo haih zoux dorngc oc, mbuo hnangv bungx hngongx mingh nor. Hnangv naaic heuc mbuo zuqc nduov wuov, zoux hnyouv zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo liuz cingx daaih haih zoux duqv mingh oc. Gorngv mbuo ganh dingc hnyouv zoux ndaangc nor, nduov wuov, nziex haih zoux daaih maiv horpc. Liuz mbuo ganh zoux bun mbuo kouv oc, bun mbuo bungx hngongx mingh. Gorngv haaix dauh yangh horpc wuov diuh jauv se zoux dorngc gauh zoqc. Mbuo yangh horpc gan Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo zoux dorngc gauh zoqc, zoux dorngc. Weic zuqc ninh mbuo duqv ginv yangh cong-mengh wuov diuh jauv oc. Ginv yangh cong-mengh wuov diuh jauv nor, mbuo zoux dorngc gauh zoqc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo yaac dauh dauh yaac weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen orqv haic, baamh gen oc, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Hnangv naaic mbuo hnoi-hnoi zungv zoux dorngc Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo sienx kaux wuonv ninh, mbuo ziouc haih zoux dorngc yaac gauh zoqc nyei oc. Gorngv mbuo mv sienx, mbuo kungx leih ninh go nor, zoux dorngc gauh camv nyei oc. Cong-Mengh Waac 4 zaang 13 yiemc gorngv, Oix zuqc zanc-zanc jangx jienv meih hoqc hiuv nyei jauv, maiv dungx bungx ndortv. Oix zuqc goux longx weic zuqc meih hoqc hiuv nyei jauv bun meih duqv maengc ziangh oc. Bun mbuo duqv maengc ziangh oc. Mbuo hoqc hiuv nyei jauv bun mbuo duqv maengc ziangh. Gorngv orqv nyei jauv, orqv nyei jauv se mienh waaic mienh nyei jauv-louc oc. Orqv nyei jauv naaiv, mienh waaic mienh ninh mbuo kungx oix hnamv jienv zoux waaic nyei jauv, oix hnamv jienv mingh luv mienh, mborqv mienh, zorqv zinh nyaanh fai mueic jieqv ganh dauh, zoux hoic ganh dauh naaiv, se ndau wuov mienh waaic mienh nyei jauv-louc, orqv mienh nyei jauv se hnangv naaiv oc. Tin-Hungh donv hatc mbuo maiv dungx yangh naaiv diuh jauv oc. Dongh orqv diuh jauv Tin-Hungh donv mbuo heuc mbuo maiv dungx yangh naaic. Cong-Mengh Waac 4 zaang 14, 15 yiemc gorngv, Maiv dungx bieqc waaic orqv naaiv diuh jauv oc. Heuc mbuo maiv dungx yangh naaiv orqv zoux waaic naaiv diuh jauv mingh. Naaiv diuh jauv hatc mbuo oc, maiv dungx bieqc waaic naaiv diuh jauv. Heuc mbuo simv nqoi, maiv dungx youh jienv yangh naaic mingh. Goiv wingc yangh ga'hlen jiex mingh oc. Heuc mbuo simv nqoi orqv nyei jauv, heuc mbuo zuqc goiv wingc yangh ga'hlen. Heuc mbuo simv nqoi orqv nyei jauv, zoux orqv zoux waaic nyei jauv. Tin-Hungh njaaux taux mbuo zoux ziangh horngh, gorngv oix zuqc simv nqoi, simv nqoi naaic diuh jauv, caux jienv zoux yietc norm gong-bou. Yietc norm gong-bou hnangv zungv haih benx waaic orqv mienh, orqv mienh mi'aqv. Cong-Mengh Waac da'feix zaang 14 yiemc. Hnangv mienh gorngv zoux lueic buo ndorm, loz-hnoi mienh loz gorngv oc, zoux lueic buo ndorm, zoux jienh zuqc longc buo hnyangx wuov nor oc. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuo leih go Tin-Hungh fai mbuo yietc norm i norm leiz-baaix maiv oix mingh, mingh ganh bung nor, zoux mbuo zien naaic lueic mi'aqv. Mv oix mingh fu-sux Tin-Hungh aqv, mv oix mingh fu-sux Ziouv, mv oix mingh zoux leiz-baaix oc. Hnangv naaic mbuo zuqc jienh, za'naaic yietc nzunc i nzunc nor liuz zien naaic lueic mi'aqv. Apv eix gunv jienv mbuo nyei. Hnangv naaic za'naaic loz-hnoi mienh gorngv, zoux lueic buo ndorm, zoux jienh zuqc longc buo hnyangx nyei oc. Zoux lueic buo ndorm hnangv, buo hnoi hnangv zien naaic lueic, maiv oix zoux jienh aqv, mv baac zoux jienh zuqc longc buo hnyangx nor. Norm waac-beiv naaiv gengh wuov, gengh zien nyei oc. Gengh zien hnangv naaic. Yie yaac duqv jiex nyei. Gorngv mbuo zanc-zanc mingh zoux nyungc jauv nor haiz, haaix zanc yaac zoux nyei, gorngv yie lauh deix za'naaic, mv gorngv hnyouv lorqc, gorngv mbatc mbiauz nyei jauv fai zeiz, mbuo lorz mingh jienv nor haiz jienh nyei, guangc guangc douc nor haiz lueic mi'aqv hnangv nor, apv eix gunv mbuo. Gorngv zoux jienh fai zoux longx, zoux horpc ei Tin-Hungh, naaiv gengh aqc haic oc, gengh aqc haic. Zoux ei Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei eix naaiv gengh aqc haic bun mbuo dauh dauh oc. Mv zeiz gorngv kungx aqc bun taux wuov pou-tong mienh fai ndau jiu-baang mienh, mv zeiz, aqc bun taux yietc zungv oc, liemh fin-saeng, liemh yietc zungv dauh dauh aqc bun taux mbuo. Gorngv zuiz se haih zorqv mienh wuonx jienv biaux maiv ndutv, zoux bun mienh buov inv fai jiex inv daaih oc. Zuiz naaiv zoux bun mbuo haih jiex inv mingh, kungx oix zoux jienv mingh hnangv, zoux zuiz nyei jauv naaic. Se gorngv mbuo mv daaih nqaang daaih lorz Tin-Hungh nor, kungx zoux jienv mingh hnangv, waaic jienv mingh hnangv oc, maiv haih daaih nqaang hnangv buov inv mi'aqv nor. Gorngv liuz hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyei aqv. Gengh zien nyei mbuo zoux nor, daauh dangh haaix daauh nzunc nziex zoux bingx jienv oc, zoux maiv luonx horngc nyei jauv fai zoux hnyouv yaac zoux wuov maiv horpc zoux nyei jauv nor, ndau wuov daauh dangh ndau wuov bingx jienv nyei. Mv baac zoux i ziex nzunc nor, ndau wuov maiv hiuv duqv nyei fai cuotv yaangh daaih hnangv nor oc, ndau wuov beih hoz mienh nyungc. Gorngv sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Dongh naaiv Cong-Mengh Waac da'feix zaang 17 yiemc gorngv, ninh mbuo zoux orqv sic weic benx ninh mbuo nyei hnaangx-donx oc. Weic benx ninh mbuo hnaangx-donx. Ninh mbuo zoux orqv sic weic benx ninh mbuo nyei hnaangx-donx oc. Weic benx ninh mbuo nyei hnaangx-donx. Zoux doqc nyei sic benx ninh mbuo nyei a'ngunc diuv oc. Zoux doqc nyei jauv benx ninh mbuo nyei diuv. Hnangv diuv nor ninh mbuo hopv, weic zuqc ninh mbuo haaix zanc oix zoux doqc hoic mienh nyungc. Gorngv taux mienh, mienh waaic mienh, mienh orqv mienh oc. Yo^han Sou da'betv zaang 34, 35 yiemc, Yesu gorngv, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh oc. Zoux nouh nyei mienh maiv haih yietc liuz caux Bienh Ziouv yiem oc. Hnangv naaic mbuo zuqc zoux nduov benx Ziouv nyei naamh nyouz, zoux zuiz nyei nouh, zoux zuiz nouh nor gengh maiv haih caux Bienh Ziouv yiem, maiv haih duqv caux Bienh Ziouv yiem nyei oc. Da'yietv zuiz se ceix waaic yiem norm-norm dorngx oc. Zoux zuiz beiv taux hnangv mbuo ndau wuov hienx auv hienx nqox oc, ceix waaic gengh zuiz naaic, ceix waaic ndau wuov jaa-dingh oc, ceix waaic bun ninh mbuo nyei hmuangv doic lunc zanc nzengc ninh mbuo hmuangv doic oc, ceix waaic. Gorngv zuiz zoux waaic mbuo nyei jiu tong caux Tin-Hungh, caux ganh dauh, caux mbuo ganh oc. Zuiz naaic ceix waaic bun mbuo caux ganh dauh zoux horpc nyei jauv oc. Wuov mbuo nzorng youx ganh dauh fai hnangv naaic. Gorngv waaic orqv naaiv diuh jauv se dongh Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc simv nqoi wuov. Hnangv naaic mbuo zuqc simv nqoi naaiv diuh jauv orqv nyei jauv naaiv. Tin-Hungh heuc mbuo zuqc simv nqoi. I diuh jauv maiv fih hnangv oc. Yie oix gorngv taux baengh leiz, baengh leiz, janx waac gorngv justice. Baengh leiz nyei jauv ndaangc oc. Da'yietv naaiv baengh leiz nyei jauv se hnangv mba'hnoi ziux njang nor, hnangv lungh ndorm nziouv nyei njang, gunv zoux gunv njang taux lungh hmuangx zanc aanx, njang taux lungh ziangx aanx oc. Njang taux gu'nguaaic lungh, lungh njang. Naaiv baengh leiz jauv se hnangv naaiv oc. Mbuo mangc naaiv mbih naaiv kang oc, borngz kang gorngv, se gorngv haaix dauh yangh mingh cong-mengh naaiv diuh jauv, se yangh mingh wuov ndaangc maaih ziangh maengc longx faaux. Naaiv nzunc gorngv taux hnyouv cunv, hnyouv waaic orqv nyei jauv aqv. Nzunc mbuo daaih mangc hnyouv cunv, hnyouv waaic orqv nyei jauv oc. Ninh gorngv dongh mingh orqv nyei jauv se hnangv mingh maiv hmuangx nyei dorngx oc. Cong-Mengh Waac 4 zaang 19 yiemc gorngv, orqv mienh nyei jauv maiv maengh maiv hmuangx nyei. Ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo ndiqv zuqc haaix nyungc ndorpc oc. Hmuangx nyei ziangh hoc naaic mbuo mingh haaix ndau yaac maiv hiuv duqv oc. Haaix nyungc daaih dangv zuqc mbuo nyei wuov ndaangc maengx haih ndiqv zuqc ndorpc. Se gorngv mbuo duqv njang duqv Tin-Hungh yiem mbuo nor, mbuo ziouc ndiqv, mbuo ziouc buatc, mangc duqv buatc nor, maiv ndiqv zuqc ndorpc nyei oc. Ninh mbuo nyei ziangh maengc maiv sung, la'nyauv jienv yiem oc. Gorngv mbuo yangh hmuangx nor, ninh mbuo hnangv maiv nzang nyei mienh nor, maiv guen maiv sic, hnangv maiv hiuv duqv nor. Naaiv nyungc mienh naaiv hnangv diuv nquin mienh nor. Hnangv diuv nquin mienh nor, ninh mbuo ganh maiv hiuv duqv, maiv guen taux haaix nyungc, cuotv haaix nyungc baac ninh mbuo guen sic wuov nor. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. Naaiv deix i diuh jauv maaih diuh dorh mbuo mingh duqv njang, duqv njang jienv faaux. Maaih diuh aeqv, dorh mbuo mingh duqv hmuangx jienv faaux. Dongh naaiv deix i diuh jauv, mbuo oix zuqc yangh, mbuo oix yangh haaix diuh yiem mbuo nyei ziangh maengc, naaiv se benx waac-naaic oc. Hnangv jangx wuov diuh nzung gorngv nor, baamh gen nyei jauv maaih i diuh hnangv, meih oix yangh haaix diuh mingh oc. Yie oix orn hnyouv taux mienh muoz-doic oc, ginv yangh horpc wuov diuh jauv. Hnangv naaiv bun mbuo daaih mangc longx nyei, longc naaiv deix waac-beiv porv mengh eix leiz taux dongh haaix dauh yangh baengh leiz wuov diuh jauv fai yangh orqv wuov diuh jauv. Da'nyeic nor, hoc dauh waac-beiv nyei siang-za'eix se njang-laangc. Mba'hnoi ziux njang nyei waac-beiv. Njang-laangc nyei siang-za'eix porv mengh se maiv zeiz zoux yangh hungh hec nyei jauv mingh. Porv mengh mba'hnoi cuotv ziux njang yiem lungh mingh taux gormx lungh ndiev dunh yunh wuov hnoi oc. Naaiv se porv mengh Tin-Hungh nyei, hnangv Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnangv mba'hnoi ziux njang. cuotv gormx mingh gormx lungh ndiev oc. Dongh naaiv aqv, baengh leiz nyei jauv benx yietc diuh njang-laangc nyei siang-za'eix oc. Beiv mangc taux Giduc mienh nyei ziangh maengc, horpc zuqc bieqc bouc hungx jienv wuov ndaangc mingh oc. Mbuo sienx daaih horpc zuqc bieqc bouc aqv, hungx jienv wuov ndaangc maengx mingh nyungc. Mbuo jiez gorn hnangv gu'nguaaz nor, mv baac dingc hnyouv oix hlo jienv faaux. Hnangv mbuo dauh dauh mbuo benx gu'nguaaz, mv baac mbuo dingc hnyouv daaih hlo jienv faaux. Mbuo hopv nyorx oix nyanc, dauh dauh mbuo hopv nyorx jiex mingh mbuo oix nyanc hnaangx, oix hlo jienv faaux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo ziouc haih hlo faaux mbuo nyei sienx fim oc. Da'yietv Bide da'nyeic zaang da'nyeic yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Heuc mbuo zanc-zanc oix jorm hnyouv Tin-Hungh, oix lorz lingh wuonh nyei nyorx hopv, zanc-zanc oix hopv hnangv gu'nguaaz nor, ngorc nyorx, zanc-zanc lorz nyorx hopv nyorx. Ninh gorngv meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Mbuo se haih hlo yiem Tin-Hungh nyei en caux ninh nyei cong-mengh oc. Gorngv mv baac hnamv daaih maiv lauh, hnamv daaih maiv dauh dauh Giduc mienh yiem naaiv norm sic daauh oc. Mbuo Giduc mienh maiv dauh dauh oix ei naaiv, maiv hnangv norm sic daauh yaac maiv ei naaiv oc. Maaih deix hnangv jangx gorngv nor, maaih deix hnangv ndau wuov hopv diuv nquin nor, nquin sic oc. Sueih binc maiv oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv njaaux taux mbuo, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv cingx daaih hlo jienv faaux nyungc, mbuo nyei sienx fim se haih hlo faaux nyungc. Gorngv dongh haaix dauh maiv ziangh yiem bieqc bouc biux mengh taux Yesu, ninh zungv hnyouv namx mi'aqv. Aengx nzuonx hnangv loz ziangh nyei sic, maiv siang maiv nyiemz aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih yaac maiv oix hoqc hiuv, maiv oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Mv guen sic nor zungv aengx da'nqaang hnangv loz nor, mv duqv siang nyei za'eix, mv duqv siang nyei jauv. Ninh gorngv haaix dauh ndortv njiec maiv haih hlo, se weic zuqc ninh nyei lingh wuonh butv-hngongx mingh oc, ninh nyei lingh wuonh butv-hngongx mingh. Jangx haaix nyungc maiv duqv, ninh nyei lingh wuonh yaac hmuangx mi'aqv. Naaiv maengx nzaangc maengx deix se janx waac oc. Meigaa waac, yie hietv jienv i nyungc waac maaih deix, ninh mbuo yiem naaiv bung maaih deix mienh lunx mienh mv hiuv, mv hiuv mienh waac nor, ninh mbuo haih doqc naaiv. Da'nyeic Bide da'yietv nzang da'betv da'juov yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic yaac jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic nor, wuov dauh se m'zing mbuov, mangc maiv duqv go, yaac la'kuqv. Ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Njaaux duqv mbuo longx haic. Ging-Sou nyei waac heuc mbuo zoux longx nyei sic nor, mbuo gengh haih tengx duqv mbuo. Mv baac gorngv mbuo maiv ei jienv zoux longx nyei jauv nor, mbuo hnangv m'zing mbuov mi'aqv nor, mangc maiv duqv go nyei oc. Ninh gorngv dongh haaix dauh hlo yiem zoux gau, lauh daaih haih kouv haic, youx haic aqv. Maaih ziangh hoc mbuo sienx daaih lauh aqv nor, mbuo ndau wuov maiv kaux wuonv Tin-Hungh nor, yaac gengh haiz mau, fai maiv ganh dauh nor, orn hnyouv mbuo nor gengh haiz mau nyei oc. Maaih ziangh hoc mbuo zoux fin-saeng nyei mienh fih hnangv, mbuo haiz mau, maiv qaqv ndau wuov, zoux bun mbuo haih lueic kouv. Maaih deix mbuo zoux camv jiex ndaangc gong yaac ndau wuov zoux bun mbuo lueic kouv daaih zenx naaic maiv oix zoux aqv, yaac maaih oc. Yiem Maa^laa^ki Sou 1 zaang 13 yiemc gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, meih mbuo gorngv, za'gengh youx haic naaiv deix sic, meih mbuo ziouc mangc maiv faaux mueic yie. Ninh mbuo gorngv taux ndau wuov baeqc fingx youx haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh youx haic Yesu oc. Zanc-zanc gorngv mbuox njaaux ninh mbuo hnangv nor zoux longx naaic ninh mbuo youx haic. Hnangv mbuo fu'jueiv nor, maaih ziangh hoc ninh mbuo muangx waac, maiv oix muangx mbuo gorngv, njaaux ninh mbuo zoux horpc nyei jauv, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv camv haic, youx haic nor. Gorngv haaix dauh hnamv daaih taux ziangh hoc lingh wuonh hitv kuonx aqv. Maaih mienh hnangv nor hnamv oc, gorngv, Yie zuqc zoux hnyouv aqv, yie ndau wuov taux ziangh hoc hitv kuonx lingh wuonh, yie ndau wuov benx retire mi'aqv, ndau wuov hitv gong mi'aqv, mv zuqc zoux gong aqv, yie mv zuqc zoux hnyouv aqv, zeiz oc. Mbuo baamh gen nyei gong mv zuqc zoux, mv baac Tin-Hungh gong naaiv mbuo zuqc zoux jienv mingh oc. Hnangv naaic, bun mbuo lingh wuonh mv gaengh hitv kuonx, mv zeiz mingh tin-dorngh. Mbuo yiem jienv baamh gen ziangh hoc bun mbuo nyei lingh wuonh zoux jienv gong mingh, bun mbuo nyei ziangh maengc zoux ndau wuov nitv jienv Ziouv mingh nyei oc. Gorngv haaix dauh sienx gorngv maaih goiv yienc nyei mienh, ninh hnoi-hnoi oix maaih sienx fim jaa tipv camv faaux, bun gauh henv jiex loz, gauh henv jiex loz wuov, zeiz nyei fai oc? Se gorngv ninh gorngv ninh maaih sienx fim, ninh benx sienx Yesu mienh nor, ninh zuqc maaih goiv yienc, goiv yienc hnoi-hnoi ninh zuqc maaih sienx fim camv jienv faaux oc, zeiz zoqc jienv njiec. Zeiz nyei orqv, zeiz nyei orqc naaiv. Ging-Sou gorngv, jienv sienx liuz Yesu zuqc maaih goiv yienc daaih zuangv Ziouv Yesu. Mbuo oix zuqc nyanc hnaangx cingx haih hlo jienv faaux. Hopv nyorx se gu'nguaaz siqv hopv hnangv. Naaiv njaaux taux mbuo, heuc mbuo sienx daaih lauh aqv, zuqc nyanc duqv hnaangx aqv, nyanc hnaangx cingx daaih haih hlo jienv faaux, kungx hopv nyorx maiv haih hlo mbuo sienx fim oc. Naaiv se waac-beiv gorngv mbuox mbuo oix zuqc hoqc hiuv aqv, horpc zuqc hoqc hiuv, horpc zuqc nzuonx nyanc duqv hnaangx nyei oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 4 zaang 16 yiemc gorngv, Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Ninh gorngv haaix dauh sienx gorngv naaic mbuo horpc zuqc fongv jienv zoux mingh wuov ndaangc. Naaiv gengh horpc zuqc, horpc zuqc nyei. Mbuo horpc zuqc dauh dauh hnangv nor, oix zuqc fongv jienv mingh wuov ndaangc oc, bun mbuo ganh zoux nitv Tin-Hungh, zoux horpc nyei jauv naaiv. Yiem Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 12 yiemc, mbic naaiv borh naaiv oc, naaiv se dongh dueiv nqanx oc, dongh naaiv yiemc Ging-Sou baac yiem dueiv nqanx. Baulo gorngv, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Yesu dorh mba'hnoi daaih div dorng, div dorng, ziux njang yietc liuz njang, beiv bun mbuo bieqc hnyouv taux ninh nyei njang-laangc. Se hnangv ndortv njiec taux baamh gen daaih nyei hleix nqaiv fai la'bieiv wuov oc. Douz njopc, douz njopc mbongx dangh ziouc zieqc jienv mingh wuov nyungc oc. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei Singx Lingh se hnangv naaic oc. Naaic se benx waac-beiv porv mengh taux mbuo nyei ziangh maengc yiem Giduc bieqc bouc longx jienv mingh wuov ndaangc oc, bieqc bouc longx jienv mingh wuov ndaangc. Da'faam nor, da'faam kang oc, da'faam kang. Gorngv longc siang-za'eix bun ziangh maengc caux Giduc njang faaux. Mv dangh benx wuov butv haa daaih zuqc zoux nor, ih zanc zungv haih mba'zorng zietc deix aqv, benx allergy. Yesu se mbuo nyei njang. Yesu se zien zeix ziux njang taux baamh gen. Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc, Yesu gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Da'nyeic kang, mbuo oix zuqc jangx jienv naaic mbuo nyei jauv se dongh njang-laangc jiex wuov diuh oc. Se maiv zeiz weic mbuo butv zoih fai maaih njien-youh yiem mbuo ganh. Mv baac se dongh juangc nyungc ga'naaiv bun nqoi yietc dauh duqv deix wuov nyungc oc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo dauh dauh yaac fih hnangv nyei duqv oc. Tin-Hungh nyei en bun mbuo dauh dauh duqv. Se dongh mbuo mingh nitv fatv, nitv fatv jienv tin-dorngh nyei wuom-zingv hopv liuz bun mbuo maaih njien-youh wuov, Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Se gorngv mbuo jaa nitv fatv Ziouv, Ziouv nyei Singx Lingh daaih goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh oc, gunv zoux gunv wuov maaih njang-laangc cor sic naaiv kang naaiv oc. Mbuo nitv fatv taux njang, longc mbuo nyei Ging-Sou nyei waac yiem cuotv fim zoux kuv sic nyei hnyouv oc. Zoux kuv sic nyei hnyouv daaih cuotv daaih. Weic naaiv Giduc hnangv haaix nor biux mengh ninh taux mbuo oc. Yesu nyei waac zoux bun gong-zoh mbuo mun hnyouv nyei sic, biux mengh bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Yesu zuqc siouc kouv weic mbuo nyei oc. Gienh hoqc daux gaux nyei mienh oc. Ninh mbuox mbuo jienv daux gaux nyei mienh weic hoqc hiuv hnangv haaix nor nitv fatv Tin-Hungh caux Giduc oc. Mbuo jienv daux gaux caux Ziouv Giduc nor, mbuo oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, oix hoqc hiuv nitv fatv caux Tin-Hungh. Hipv^lu Sou 4 zaang 14 mingh taux 16. Daux gaux mienh se benx duqv mbuox jauv, mbuo bieqc mingh taux Tin-Hungh nyei weic nyei qongx. Hnangv naaic mbuo maaih ziex nzunc wuov jiu-baang, se gorngv mbuo maaih jiu-baang nor, zuqc maaih mienh gox lo haaix, jiex ndaangc gaengh zuqc doix nyei ziangh hoc, zuqc ndau wuov mienh gox lo haaix caux jienv tengx jienv daux gaux dorh jauv, dorh jauv, wuov fin-saeng haih gorngv Tin-Hungh nyei waac bieqc bouc oc. Hnangv naaic, hnangv naaiv gorngv daux gaux mienh se benx duqv mbuox jauv mbuo bieqc mingh taux Tin-Hungh nyei weic nyei qongx oc. Zoux yiem Giduc hatc nyei waac daaih. Naaiv se funx dingc Die caux Dorn oix gapv jienv caux mbuo oc. Yo^han Sou 14 zaang 21, 23. Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie oc. Yesu gorngv hnangv naaiv oc, mbuox mbuo. Haaix dauh, naaiv ndortv zuqc waac gaax, haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, yie nyei Die ziouc hnamv ninh. Yie caux yie nyei Die yaac oix daaih lorz ninh caux ninh yiem. Muangx waac dorh mbuo bieqc mingh taux nitv fatv jiu tong caux Giduc oc. Mbuo se gorngv mbuo muangx waac, muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc haih nitv fatv jiu tong caux Giduc nyei. Naaiv deix maiv aqc pou-tong nyei zaux-mbiec naaic dorh mbuo yiem yietc liuz njang nyei jauv horpc leiz, zingx dorng zingx horngz nyei oc. Mbuo zoux ei leiz zoux muangx waac nor, naaiv maiv leiz hangh mbuo nyei oc. Ok, hnangv nor setv mueiz aqv. Setv mueiz oix bun mbuo jangx jienv Yesu gorngv muonc mbuox taux i diuh jauv. Maaih diuh dorh mbuo mingh zoux waaic nyei sic zuqc mietc. Naaiv diuh jauv jangv nyei, jauv hlo nyei, kuh yangh gau, mienh camv haic oix yangh naaiv diuh jauv. Maaih diuh aeqv, dorh mbuo mingh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv diuh jauv hepc nyei, faix nyei, jauv yaac maiv benx yangh, maaih njimv camv, maaih la'bieiv camv gau, jauv yaac mbiaangc, aqc duqv yangh. Oix zuqc diev, oix zuqc diev duqv kouv nyei mienh cingx haih yangh naaiv diuh jauv. Mienh zoqc nyei yangh naaiv diuh jauv. Maaih deix mienh gorngv, Yie oix yangh jangv wuov diuh jauv, hlo nyei wuov diuh jauv. Maaih mienh camv maaih norm nyitc, gorngv yangh faix diuh oc, gepv aqc haic. Hnangv naaic meih mbuo ginv yangh haaix diuh? Mbuo ginv yangh haaix diuh? Baengh leiz naaiv diuh jauv dorh mbuo mingh taux njang-laangc nyei dorngx. Orqv wuov diuh jauv dorh mbuo mingh taux hmuangx nyei dorngx. Naaiv se meih ganh ginv bun Yesu benx meih nyei njang oc. Mbuo ganh ginv yangh Yesu se benx njang dorh mbuo. Se gorngv mbuo ginv yangh Yesu yaac, Yesu dorh mbuo, Yesu se benx njang dorh mbuo. Mbuo ginv yangh hmuangx diuh nor yaac mingh hmuangx bung oc. Se gorngv meih oix ginv yangh baengh leiz wuov diuh jauv nor, mbuo ziouc duqv mingh njang oc. Mv baac mbuo oix ginv yangh wuov hmuangx wuov diuh nor, wuov ei mbuo ganh hnyouv zoux wuov diuh laaix hungh hec wuov diuh jauv oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou se mbuoqc naaiv. Hnangv nor mbuo daux gaux guon ziangh hoc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh goux jienv yie mbuo baengh orn nyei, bun yie mbuo haih juangc jienv hoqc naaiv deix Ging-Sou. Yie ganh maiv cong-mengh, mv baac Ziouv benx fin-saeng dorh yie mbuo haih jorm hnyouv, laanh orn laanh nyei hnyouv, mbuo bieqc naaiv nzung daaih juangc jienv hoqc, juangc jienv taan. Ziouv kuv fienx bun laanh, wuov jorm hnyouv laanh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, naaiv yie mbuo guon ziangh hoc dengv Yesu daux gaux, aamen. Laengz zingh.